Yurtası diyersin. Emesin jigan bilen dige. Mene şu mallarımızın ilekatinde kürüge nasip olsun yolayım. Şıgıyla. Korak zeli. Korak zeli siz mi var? Zel babayı. Kozlarından ayırıp yavurga. İş kurallarından ezilip buyurga. Ustalar bilengine sileşirgen. Bunun indi goleme. Başka silemesen ne ola? Ben başımda anladım. Sen bir kire sin garmonda oynayabilmeysin. Korak zeli manarga sin garmonda oynayabilmeysin değil. İyi. Manın bir tübesi kite başlagan. Bir-iki sarıkla oşatırga koyarga kirek. Irge itirge bulur jeneme. Minga oynarga Türkiye'yle bana ver. Bilesin mi? Bunun için eme kozumesi jersız da varmısız da bulmuyor. Hayır. Sirdaş ansamblimiz üzünün jubiley günün beyramida jubiley konsertine jıyıldık. Bugünkü konsertta şuşu ılı şatlığımızı ortaklaşırga kelgen muhterem mertebeli konaklarımız da var. Sizni bizni kutlaw için Nurlat Medeniyet bölügi jetekçisi Olga Vladimirovna Metnikova'ga beremiz. Olga Vladimirovna, buyurunuz. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Немного неудобно к вам спиной. Уважаемые, дорогие, любимые коллеги, добрый вечер, уважаемые зрители. От имени главы Нурлатского муниципального района и города Нурлат Дамира Азатовича Ишкинеева, от себя лично, я хочу поздравить ваш прекрасный коллектив с прекрасной датой. И хочу сказать, что у вас все еще впереди. Мы таких юбилеев с вами отметим еще много-много. Ну, раз 10 это точно, это минимум. Так вот, хочу пожелать вам творческих успехов, только побед. Если кто не знает, дорогие друзья, у нас наш прекрасный коллектив «Сырдаш» в этом году получили звание народного коллектива, что заслуживает бурные аплодисменты и овации. И,
Конечно же, я хочу сказать огромное спасибо, Самиглах Хуснулович, это вам. Благодаря вашему упорству, терпению и таланту, и благодаря тому, что вы держите наш любимый коллектив в ежовых рукавицах, а когда и пряниками, и любовью, конечно же, и именно поэтому наш коллектив существует уже 10 лет и будет существовать дальше. Всего вам самого-самого хорошего. Своего руководителя любите, цените и уважайте, конечно же. Ну а вам, наш дорогой зритель, приятного времяпрепровождения и желаю насладиться прекрасным творчеством. Но я не с пустыми руками. Небольшой подарок от нас всех вашему коллективу, чтобы вас согревал в зимние холодные вечера. Ну и, конечно же, дамам и мужчинам цветы. Еще раз поздравляю, я вас очень люблю. Eyde güzel kızlar takım bir ümmegesini jırlamalık bir kenarına. Şul bana koluna,
Земфира қоясың. Земфира, командалыкны сиңа тапшырам. Базларны жайлап эшкәртергә син башкачалар. Ярар, эшлибез аны, эшлибез. Кызлар, сезнең клубка баз мойнын ничә тапкыр урасыз? Шул елдан соң гына киемгә чыгасыз бит. Ömürde de kiyemge şivasın gibi. Шыбарсың, әле шыбарсың. Ondan soң kızlar, şunu әйтим әле. Хайрам канатларын зинһар өчен Мендер мамыгы янына куя күрмәгез, мендәре дә харам булады. Әмірә вак канатларны су юлына сибәргә айрым җыеп барсагыз була, ансын сибәргә. Ник анда сибәргәсе аны? Ничек килеп, ничек? Икенче елга касан сын өчен? Bizde anası ramıylar. Sen yatık alarda çıkıp gidelim. Meryem apa, Meryem evi. Bizde de değilsin, bizim ellerini şekerlesiyle işlesin şunda. Kızlar, ne dik Meryem apa teki? Min marja kızı. Var yiyilirsin. Yine yaşakta babamız bayınlı bulgan. Alıp kayıttı da adaştırıp kaldırdı. Әйе, канатны сұрамышы алмағыз иде. Кеткенде бар қызға да бірәрні үзім беріп жіберді. Балай қолым китә бит, пул китә деген ғадет бар бит енді. Егіз ішке тұтынып тұрайын да Нәрсе олым? Үйреттеріміз бармында өмірі бар. Бармында? Әйе, Биік өнесің келемі? биік те өнесін келеді. Мына мен сенен кебек еш шақта бір шебер қызға ғашық болдым. Анан соң мұншаға барып, күндер бойы бармында ойнап отырғаным үйренгенім есімде. Ауыл қыз, біздің әби болды ма? Yok, ол қыз кетті де башқа қайтмады енді. Әлі олым севәлі қызлар есекірді ме? Баба, үйретесің ме, yok mu? Міне, алмаққа еңәйте, маңа болмаған кеші бармында ойнап білмесін, білмейді. Жырлай білемлі о. Шақтарда бізге жырлап көрсет. Yanımda bir şakırma
Bağışkomam Diksin canımda Diksin canımda Dergeçler
Azamdan kadar gülmek alıp kaytkan idim. Nırlapta bir kim dede bulmaz degen idim. Bedir, enikkeygide ahiretkeyim sinmesin bu. Ahiretkeyim min bu seni görmegenge 5 baltır. Görmesem de bir yapıştırmasın. Ey ahiretkeyim, nihallerin var nersege neşlep jirisin, koylarga barasın, koylardan koytasın. Nişlep güneşlisin. Ey ahiretkeyim, pazarga bargan idim. Optik yük mikemine şuşa direde, optik giregiydi. Üzüme değil. İpteşime. Optik, doruhene. Üze bozarda jerdimdi. Oğurgan kişi doruhene optik izlep jeriminde. Jan kisegim, koysuzgilerin oltasın senin. Koreli, ahiretkeyim, seni de şiirli digenler idi. Estağfirullah. 30 yıl kürgenimizin pibetesin. Koysa jerim şiirli olsun benim. Elhamdülillah'a şükür isem savmin. Senin koysa jerim oltasın ahiretteyim. Mina tügelinde ipteşime Koreli ahiretin birer kineş bireli. Optiktan nesle alayım iken. Elle boş daruva, elle ayak daruva, elle uspakudite getirgen şuşandı daruv alayım iken. Sen uspakudite getirgenimde demedir o. Narsul fazul. Onları validul bit eybet. Onları min sana korvalı alırga kuşarıyım. Yarar, alırız biz anı. Gınaşımlığına karşı bir gün tışımda kirgenin şu. Can kisegim, benim diagnoz bile nindi doğru olasın sen? Diagnosuz işin sıvanın, diagnozu. Onun bir ahiretkeyim diagnozu. İlle menne tufli. Can kisegim, şuşunun gibi tufli için illemen birdin elle. Hazır bir 8 Mart'ta jide tırmış ipteşime nişi getirmin deyip jirip duraydım. Ne isteytir ya hazır? Ey beğer kisegim, eliklerde şulaydın kılaşın. İllemenge, kim şuşunun kebekkine tufli alayındı, min bütün simyamını giyindirem. Şulay mı? İllemenge canım. Sıyır alıp bula, bızağı bilen. Ey Xudayşın, elikte şulaydı min. Ey, şulaydı çok likte. Tuktele ahiretim. Ey, Tuktele. ey, tırnım ahiretim. Sen olğan şey başka eyber, Ey, jı kadar o alaylı kız. şulay mı? Kimidir ol? Bir eybet. Onun jayı var iken. Ey, onun canına o parvalı olunlar, suyfaz ol. Demidir olun eyttim. Tüngelik bilen, ipteşin şeyine, Mine bit. ekringine şu demidir olunu sal. Yakşı. Ol eşkeş, Ey, bir jartı segetten sın, sizrep jık vakite başlayı. onun jayı var iken. Şundan sın korvalı bir, böyle kalbur bir, bunlar suyfazı bir. Şundan sın gına deyesin et. Ey, şundan. Başka şarkılar bulmayı bitirdi o, bulmayı. Başka şey bulmayı. Ey biz hatun kızlar. Ey, biz hatun kızlar. 8. Mart degende Ey, gitmeyelim, gidelim. Yuğarıştan dimşekilgen minneti yevge bim
Olma kübet mattur şağım Sina kim kirek dağın Olma kübet mattur şağım Sina kim kirek dağın Dostlar meni ügetliler Allah'ım dise var diler Bütün Tataristan'a bir sizin gibi var diler Vay irkem, vay irkem Kayşan kavşar biziken Olma kübük mattur şağım Sina kim kirek dağın Olma kübük mattur şağım Sina kim kirek dağın Ay irkem, vay irkem Kayşan kavşar biziken Olma kübük mattur şağım Sina kim kirek dağın Olma kübük mattur şağım Sina kim kirek dağın Hey! Mene şulay Ozguna yoldaydı boldu gayime Tupteri kızları da şakırı gelin. Haydi. Kızlar. Şu güzel ağzına oynamalı gelir gülüşlerge demeyin Leo. Kurtarınız kızlar. Yüzek var mı? Var. Yüzek var. Kimde yesek sikirdeşik. İki şaka veremiz kızlar. Gülşeşe, ne Yazmış, yazmış Tuğan jiremden Tuğaşta kürgen Mima üzdüsüm Kaya barsam da Min şat kanatlı İrgili vazan Haman iskeşir Kaya barsam da Min şat kanatlı İrgili vazan Haman iskeşir Ey yazmış, yazmış Telemin başka Başka bir şeyle Min üzeceğimden Ayırma beni Tuğan ilimden Kara gitmeyin Sütlü şeyimden Ayırma beni
Ey yazmış, yazmış, taşlama şiite sularımın, koyludan mağınan, ayırmam idi düdürümdeki koyunlarımdan, nileşlerimden, ayırmam idi düdürümdeki koyunlarımdan, nileşlerimden, koyunlarımdan, nileşlerimden. Boğulmadın zırlıyısın gel şeşek bir zor etme canı kayıp. Korazeli kızlar. Elle topma kaytış. Uynik mi? Başı gülgelep, dilim kaldı gülgelep, eğer sağlık vardı sağlık, eğlenceli kadar gelip. Ey kalma başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Şipke giyen, şipkenin yaşlıları, doğan bir mesleğim şu an mesleğim. Ey kalma başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Buraslara davul zürgen, etleş gelin sadıklar. Nesini sağlık, etmekte bindi yağmurlar. Ey kalma başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Allah birli, Allah başıttırlı, başkalarga bizde salmayıp sildik yürüyen. Ey Allah başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Jıllı geli, jıllı geli, jıllı geli ipteşler, ipteşler bizi bizdeki belki hayır. Ey Allah başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Bir yigitni kim qortayta, kim kiydere tübetey, jırlatkanda beyipkender, kidir olsun da şu tütey. Ey Allah başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Çerçekten gidersin, dağıma gidersin, o mini sağıştığına yandırıp gidersin. Ey kalma başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Maşinalar, maşinalar, diyenler paraşan, gündüz kaylarım bile, oturan zılaşan. Ey kalma başları, sayri sandı başları, sayri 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 sağındı başları. Ey kalma başları, sayri sandı başları. Bizning shu shag'ila berganimiz bilan kadri ketib, veteranlar xori kelgan do'stlar. Evakzali ularni qarshi olgani.
Народный хор «Ветеран» поздравляет татарский ансамбль «Народный Сердеш» с юбилеем. Желаем здоровья, успехов, удачи и хорошего настроения. А бессменному руководителю Самиге Хуснуловичу желаем высоких творческих достижений. Будьте всегда веселые и красивые. Растет трава, мурава,
Hürmetli dostlar, bugünkü şunday motor bayram günübüz iskitkeş köterinki, köngül bilen köterinki ruhta bara. Ama bizning maxsus harbiy operatsiyalarda qatnaşuvchi yigitlarimiz, ularning tuğanları, etiyanileri utda yana bugünkü kunda. Tez arada şunday bayram günlerimiz tutaş bayramga öwrilib, soğuşlar bitip, balalarımız illerine eğlenip qaytib, baxtli gümürler kişirge nasip olsaydı degan tilakda qolamiz. Köngülümning qilday nishke shog'i, nindigina so'zlar tabasi, balaqayın shit yerlarda yeri, niq tuzim bul soldat anasi. To'rig'izdan do'st ishlari o'tsa, kunlashganday qarab qolasin. Soldat bulu o'zi bir g'ururlik, derejang bil soldat anasi. Tabın qirsan, sezdirmishagina ko'z yoshingni sirtib olasin. Rizqlarig'ina kesilmasin, qaytir balam soldat anasi. Yotsam, tursam, tilaklaring aytib, duolaring o'qib olasin. Eni duolari qabul bo'la. Duodadir soldat anasi. Allah kudretleri bikin butul. Duanı kıl soldat anasi. İsenlik bilen qo'shalarga nasip olsun soldatlarımızın. Hozir sizning qo'shida yosh soldat Rüstem Shag'apov jiber menga bari bir xabar. Jir. Sorunum silesin
Ягыма қойсам, жерге ятып, ішер едім шешіме солары. Таңылар едім қызылар, жырыладының, егітлеріне тураймын әлі. Таңылар едім қызылар, жырыладының, егітлеріне тураймын әлі. Үз ягыма қойсам, яланаяк, үзілер едім тәуге ізімді. Еніші бойындағы әпкелерінің, ғашық болған тәуге ярымның. Еніші бойындағы әпкелерінің, ғашық болған тәуге ярымның. Қуа-қуа, шып-шып-қуа, жолыңдылар. Ғашық болған тәуге ярымның. Зухре Зарифуллина, қазір сәхнеге Рәмзия Ахметова шыға. Нақлыма әйткен сөздері бар, ойламайша әйткен сөздері бар.
Ремзия Ахметова. Ремзия сәхнеге. Қоштар сізге. Сіз енді барыңызда білесіз. Сердеш ансамблінің 10 yıllık юбилейі. Һәм шушы Сердеш ансамблінің жетекшісі Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Сәмигулла Рахматуллин. Хәзер сүзне Сәмигулла Рахматуллинның кызы Ләйсән Рахматуллина котлау өчен сәхнәгә чакырабыз. Шушы ансамблебезне юбилей бәйрәмебез белән Сәмигулла Рахматуллин. Добрый вечер всем. Добрый вечер, дорогие мои сердешляр. Я очень хочу, чтобы вы тоже вышли на сцену, потому что папа без вас никуда, папа сам ничего не может, только с вами. Я хочу, чтобы вы тоже вышли обязательно сюда. Эти слова для вас. Сердечно поздравляю вас с вашим юбилеем. 10 лет, вроде бы немного, но это большая работа, большой труд, да, столько, но когда есть желание, всегда все получается. Вы сегодня такие все хорошенькие, такие все просто артисты и слова, и танца, и песни. Поэтому пусть и дальше продолжается ваша работа, без работы никуда. Всего вам самого-самого хорошего. Пусть вам сопутствует всегда удача. Будьте рядом друг с другом. Вы друг без друга никуда. Любите, уважайте друг друга. Вот, поэтому вам и, конечно же, здоровья вам, ансамблю Сердеш и вашему руководителю, по совместительству моему папочке. Да, тебе тоже всего-всего самого-самого хорошего. Спасибо, кызым. Бірге татаршада етінде. Мен сізні шынды яратам, кызлар, егітлер, шәшәклер. Вот я, Ольга Владимировна, вам самовар подарила, а это немножечко к самовару. Попить чайку, а может быть и не только. Это козларга. Ну, нет, это не мне. Ну, а теперь немножечко еще слово... Балалар сәнгать мәктәбе коллектива. Да, от директора детской школы искусств Валентины Бургановой и от всего коллектива детской школы искусств Сялят. Большое поздравление вам, да, успехов дальнейших в вашем творчестве, вдохновения огромного, да, пусть и побед вам каких-то новых, дальнейших творческих, да, от нее большой, не только от нее, от всех, потому что мы всегда рядом. Коллективы нашей школы и ваш коллектив, мы очень часто на сцене на одной находимся, поэтому мы от нее тоже большой привет и поздравления. Вы тоже передайте, пожалуйста, ее. Большое, огромное спасибо. Хорошо. Всему коллективу. Да, и вот в дальнейшем будет музыкальный подарок от школы искусств. Нет. Зульфия Хысновна да сөзіне берегелі. Рахмет етіңіз. Benim enemne şolay zorlagan için ettiğini seni Allah zorlasın. Молодец. Hürmetli Serdeş ansambli kızları, hem enem Semigullah, hem yigitleri, enem Semigullah. Kutlayım sizni 10 yıllık yubileyiniz bilen. Mine cemaat sizin aldığınızda nihatli matur kızlar. Allah her kendine verdi kiletirganlardır. İşten sen argan keliş, kılıp tvaris kulturga jinalar repetitsiyege. Allarga nihatli güç gerek, kudret gerek. Allarga kileşekte oңышlar tileriz. Sizden repetitsiyelerge yürüyügüz boşka tügür kızlar.
Ушка түгел. Her vakitte da şunu yaş matur bulup kaldırırsınız. Kübürek yeriniz, kübürek zanimatsi itigiz. Sizge bizden tilek şol. Şın köngülümüzden kıtlıyız. Bek zor rahmet, bek zor üst işler kazangansız. Şunday eybet jırlısız. Profesyonallar kibek jırlısız. Bilesiniz mi şunu? Profesyonallar kibek. Bek zor rahmet. Rahmet sizge. Mine Vaile yılında sizin Vaile turunda yazıp çıksalarda bit yaxşı bulur. Çünkü min bilgenler arasında da Sofya Kısnoluna, Zülfiye Kısnoluna, Semigullah Kısnoloviç, hem de bizim leysenimiz, olar barısı da sengatte, olar barısı da sahnede. Nerseydi eskile? Sahne için tuğan, sahne için yaralgan canlardır siz. Oңышlar sizge her vakit. Bizning şuşu kollektivimiz isiminden de. Hazır bir yukarı gele kızlar, ondan cırlara çıkarız, iyi mi? Bir balamız, iyi. Sahnede Qabat Sirdash ansambli. Endagi gündagi.
bilen tebrik etүү üçün hizmetdeşlerimizni yukarı ırlat, tüben ırlat, oğlunдағы hizmetdeşlerimizni sahnege çakırabız. Bizni tebrik etүү üçün. Kızlar şığız barıgız da, kutlauını oya göre basıp koşu alalar. Bu bizden asalında başa dönüştü. Bizden nezere var. Biz yuvarınırlat medeniyet hizmetkarları sizni çın gönülden beyramınız bilen, yubileyiniz bilen kutlayız. Sizge isenlik, sağlık, icadi olmuşlar. Hemmegizge de hem yamadan yama ürler yollarınızı dileriz. Siz kızlar, biz Tüben Irlat hizmetkarları sizni şulay kutlap ketemiz. Bizning da yıldızımız munda jiri, menen da kutladık. Ol bizning har bir bayramimizda siz kirsan, уже kelib jete. Bek rahmat olsun sana. Sizge esenlik, sağlık, şulay sahnalarni ko'p yıllar balqatib yaşayınız. Bek rahmat sizga. Kutlavlarınız için bek rahmat. Sahnede Safina Rozaliye yaşıyor mu? Yaşın
Солисткасы Земфира Ярулина. Ак чәчәкләр үзмә дидең. Yanımda seni iske olam, düşlerime günde giresin, yazmışımның barbanatıydı, seni günde gile küresin, ak şişkeler mi gözüme düşsün, üzme düşsün mattur güllerine. Yalğızlarını kimler yaratır? Резида Кадырова, Zeynep Кадырова. Bizler
Hürmetli tamaşaçılar, kelген konaklар, sizге изге рәхмәтләребезне җиткерәбез безнең зур шатлыгыбызны уртаклашканыгыз өчен, безнең сөенечләребезне бүлешкәнегез өчен һәм шушы 10 еллык юбилей иҗат концертыбызга зал тутырып килгәнегез өчен. Серлеш ансамблінің репертуары hiç de sayıtmasın. Киләчәктә яңадан-яңа үрләр яулап, яңадан-яңа җырлар өйрәнеп, мул тормышларда бәрәкәтле гомерләр кичереп, матур җырлар җырлап, җырлар гына җырлап яшәргә насыйп булсын. Киләсе очрашканга кадәр дислап, сау булыгыз.